Il existe des mots que l'on n'ose pas prononcer, des regards qui durent une seconde de trop, des gestes simples mais chargés de sens. L'amour secret, c'est une flamme discrète, cachée derrière le voile du quotidien. Il ne se déclare pas toujours avec des mots, mais il parle dans le silence, dans l'attention, dans la présence. Aujourd'hui, nous allons explorer les 13 signes qu'une personne t'aime en secret. Non pas à travers des preuves froides, mais à travers le langage du cœur, des gestes et des silences. Bienvenue sur The Essence of Life, un espace où chaque histoire révèle une leçon de paix, de sagesse et d'humanité. Abonne-toi dès maintenant, car ce voyage intérieur commence ici. Il y a des regards qui parlent avant les mots, des éclats fugaces, des instants suspendus, où le temps semble s'arrêter. Tu l'as peut-être déjà ressenti, ce moment étrange où ton cœur devine avant que ton esprit ne comprenne. C'est dans cette seconde presque imperceptible que l'amour silencieux se révèle. Lorsque quelqu'un t'aime en secret, son regard devient un langage qu'il ne contrôle plus. Il fuit parfois, il tremble, il s'accroche. Il se dérobe quand tu le surprends, puis revient, timidement, comme une flamme hésitante. Dans ses yeux, tu peux lire une vérité qu'il n'a jamais dite. Pas de déclaration, pas de promesse, juste une intensité qui ne trompe pas. C'est un paradoxe merveilleux. Plus il essaie de cacher ce qu'il ressent, plus son regard le trahit. On ne peut pas déguiser la lumière du cœur, elle finit toujours par briller, même à travers le masque du silence. Il y a des âmes qui se reconnaissent avant même de se parler. Un regard posé un peu trop longtemps, un sourire mal dissimulé, et l'air devient soudain plus dense, plus vibrant. Ce n'est pas seulement une émotion, c'est une énergie subtile qui se glisse entre deux êtres. On pourrait croire que c'est du hasard, mais rien n'est plus calculé par la vie que ces rencontres qui semblent accidentelles. Épictète disait « Ce n'est pas ce qui arrive qui trouble les hommes, mais la façon dont ils le perçoivent. » Ainsi, tout dépend de la façon dont tu lis ces signes. Certains passent à côté, trop absorbés par le bruit du monde. D'autres, plus attentifs, perçoivent dans un simple regard un univers entier de tendresse retenue. Imagine une scène, 2 personnes assises dans une pièce pleine de monde. Elles ne se parlent pas, mais leurs regards se croisent, s'évitent, se retrouvent. C'est à la fois innocent et bouleversant. Tout ce qui pourrait être dit se cache dans cet échange muet. C'est une conversation d'âme, sans mots, sans gestes, sans promesses. Et pourtant, tout y est. La peur, le désir, la gratitude, le respect, l'amour. Le regard est un miroir. Il ne ment pas. Même quand les lèvres disent le contraire, les yeux, eux, avouent. Ils trahissent font la vérité que la raison voudrait taire. Et parfois, c'est ce regard silencieux qui te garde éveillé la nuit, car tu sens, sans savoir pourquoi, qu'il te parle encore. Un proverbe japonais dit « Le regard est plus éloquent que 1000 paroles ». Dans un monde saturé de mots, c'est peut-être le seul langage pur qui nous reste. Quand quelqu'un t'aime en secret, tu le sens dans ses yeux avant de l'entendre dans sa voix. Ce regard-là ne cherche pas à séduire. Il contemple, il admire, il respecte. C'est le regard de quelqu'un qui t'a déjà choisi, même s'il ne t'a pas encore parlé. Il y a des présences qui ne font pas de bruit, mais dont l'absence résonne comme un vide immense. Cette personne ne cherche pas à briller dans ta vie. Elle s'y glisse avec la douceur d'un matin tranquille. Elle ne cherche pas à être vue, mais à être utile. Elle ne cherche pas à te posséder, mais à t'accompagner. Tu la remarques peut-être sans vraiment la voir. Elle est celle qui t'écoute quand les autres parlent. Celle qui te comprend sans que tu aies besoin de tout expliquer. Elle est ce souffle discret qui apaise,
cette lumière tranquille qui veille sur toi sans exiger de reconnaissance. Son amour n'a pas besoin d'éclat. C'est une rivière souterraine, invisible, mais vivante. Elle coule sous la surface, alimente tes jours sans que tu t'en aperçoives. On croit souvent que l'amour doit se déclarer avec des mots grands et forts, mais les âmes les plus pures balient que la constance est la plus belle des preuves. Elle se manifeste dans les petites choses, un message juste quand tu en avais besoin, une présence silencieuse les jours où tu te croyais seul, un regard posé sur toi quand tu doutes de ta propre valeur. Tu pourrais presque l'oublier, cette personne. Et pourtant, elle est là à chaque étape, comme une ombre bienveillante. Elle se souvient de ce que tu as dit sans y penser, des détails que même toi tu as oubliés. Elle te protège sans t'étouffer. Elle t'encourage sans te pousser. L'amour véritable ne s'annonce pas, il se démontre. Proverbe africain. Et cette démonstration, chez elle, n'est jamais spectacle. C'est dans la répétition des gestes simples qu'elle prouve son attachement. Chaque fois que tu tombes, elle t'aide à te relever sans te juger. Chaque fois que tu souris, elle garde ce moment dans son cœur comme un secret précieux. Il y a une sagesse silencieuse dans cette manière d'aimer. Les stoïciens l'auraient-ils comprise. Aimer, c'est accepter de ne pas tout contrôler. C'est offrir sans attendre, donner sans réclamer. C'est comprendre que la véritable force réside dans la douceur. Un jour, peut-être, tu réaliseras que cette présence t'a accompagné à travers tes tempêtes, sans jamais revendiquer sa place dans ton histoire. Elle était là, discrète mais constante, patiente mais ferme, ancrée comme un arbre. Un proverbe berbère dit « L'arbre ne parle pas, pourtant il donne de l'ombre ». Et c'est exactement ça. Celui ou celle qui t'aime en secret n'a pas besoin de mots, car sa simple existence près de toi est déjà une déclaration. Elle n'est ni feu d'artifice ni ouragan. Elle est la brise qui apaise, la main invisible qui soutient, le fil tranquille qui relie ton cœur à un autre, sans que tu saches toujours d'où vient cette chaleur. Il y a dans chaque petit geste un monde entier de sens cachés. Une tasse de café posée près de toi sans un mot, un message qui arrive juste quand ton cœur vacille. Un prends soin de toi, glissé entre deux phrases banales. Ces choses-là paraissent ordinaires, mais elles portent la signature des âmes qui savent aimer en secret. L'amour véritable n'a pas besoin d'artifice. Il se glisse dans les détails. Il ne cherche pas à impressionner, il cherche à réchauffer. Il se manifeste dans ces gestes minuscules, presque invisibles, qui semblent anodins, mais qui font toute la différence. Une main tendue, un regard qui s'attarde, une attention sincère, offerte sans attente. Chaque petit geste devient une phrase d'un poème silencieux que seuls deux cœurs peuvent en lire, car l'amour, quand il est secret, parle un langage que seuls les sensibles comprennent, celui de la délicatesse. Un jour, quelqu'un t'a peut-être tendu son parapluie sous la pluie, t'a envoyé un mot pour rien, ou t'a gardé une part du gâteau juste au cas où. Et tu n'as peut-être pas su lire tout de suite la tendresse cachée derrière ces gestes-là. Mais c'est justement cela. La beauté de l'amour discret, c'est qu'il ne s'impose jamais. Ce ne sont pas les grandes choses qui font la différence, mais la manière dont on fait les petites. Sénèque. Sénèque avait compris que la grandeur se cache dans la simplicité. Un simple « je t'écoute » vaut souvent plus que 1000 discours. Un silence partagé vaut mieux qu'une promesse vide. Dans les petits gestes, il y a la vérité nue du sentiment. Sans phare, sans illusion, l'amour secret, c'est cette main invisible qui ajuste ta couverture quand tu t'endors dans le bus. C'est cette personne qui t'encourage dans l'ombre, sans jamais réclamer le mérite. C'est ce sourire discret quand tu réussis, cette fierté muette qui te suit de loin. Et chaque geste devient un fragment d'éternité.
Parce qu'il ne cherche pas la gloire, il cherche simplement à adoucir ton monde. Les anciens disaient « Le cœur reconnaît ce que l'œil ne voit pas ». C'est vrai. Ton âme perçoit ses attentions avant même que ton esprit n'en prenne conscience. Tu sens cette chaleur légère, ce réconfort invisible, comme un rayon de soleil à travers une vitre. Tu ne peux pas toujours l'expliquer, mais tu le ressens. Dans un monde bruyant, ces gestes sont comme des poèmes murmurés. Ils rappellent que l'amour n'est pas toujours un cri, mais souvent un souffle. Et parfois, c'est dans le moindre détail, une fleur oubliée sur une table, un « je suis là » discret, que se cachent les plus belles preuves d'attachement. Ces petites choses, si fragiles, si sincères, sont les véritables battements d'un cœur silencieux. Elles ne cherchent pas à être remarquées, mais simplement à exister, doucement, dans l'espoir que tu sentes, sans jamais avoir besoin de le dire, qu'au fond, quelqu'un t'aime, déjà. Il y a des émotions si fortes qu'elles déforment nos gestes, nos mots, nos silences. Quand l'amour reste enfermé trop longtemps dans le secret, il finit par se manifester d'une drôle de façon, maladroite, hésitante, parfois même contradictoire. Tu l'as sûrement déjà remarqué. Cette personne qui, face à toi, perd soudain ses repères. Elle parle trop vite, rit sans raison, évite ton regard, ou devient soudain nerveuse. Elle dit qu'elle ne t'aime pas, mais son corps raconte tout le contraire. Son langage trahit ce que ses mots cherchent à cacher. C'est que le cœur, lui, n'a jamais appris la discipline. Il bat au rythme du trouble et du désir, sans stratégie, sans défense. Et quand il se retrouve face à celui ou celle qu'il aime, il oublie tout le reste. La maladresse du cœur, c'est la vérité nue derrière le masque du contrôle. C'est cette phrase qu'on voulait dire calmement et qui sort en tremblant. C'est ce rire nerveux qui dissimule la peur d'être découvert. C'est ce message envoyé, puis supprimé. Ce geste interrompu au dernier moment parce qu'on craint d'en dire trop. Celui qui craint de souffrir, souffre déjà de sa crainte. Sénèque avait raison. La peur de la blessure est parfois plus douloureuse que la blessure elle-même. Aimer en secret, c'est porter en soi une tension constante, entre le feu du sentiment et la glace de la retenue. On veut s'approcher, mais on a peur de brûler. On veut parler, mais on redoute le silence de l'autre. Cette maladresse, pourtant, est belle, parce qu'elle prouve que le sentiment est vrai. Les âmes qui calculent ne tremblent pas. Seuls ceux qui aiment sincèrement perdent pied. L'amour secret n'a pas la grâce de la perfection, mais la vérité de l'imperfection. Et c'est peut-être cela qui le rend si humain. Ce mélange de courage et de peur, d'élan et de retenue, d'audace et de honte. Imagine cette scène. Quelqu'un te croise dans un couloir. Son regard s'allume, son corps se fige, son souffle se suspend. Il cherche un mot, n'en trouve aucun. Alors il te sourit, un sourire timide, désordonné, sincère. Et tu ressens, sans qu'il n'ait rien dit, tout le tumulte de ce qu'il t'est. Un proverbe chinois dit « Le cœur ne sait pas mentir, même quand la bouche se tait ». La maladresse du cœur, c'est ce moment suspendu entre deux vérités, celle qu'on voudrait dire et celle qu'on n'ose pas dire. C'est l'amour qui trébuche, mais ne renonce pas. C'est la fragilité qui devient beauté, la peur qui devient preuve. Et peut-être qu'au fond, il n'y a rien de plus touchant qu'un être maladroit face à l'amour. Parce qu'à travers son désordre, on entrevoit ce qu'il tente de cacher, la sincérité absolue d'un cœur qui n'a jamais appris à mentir. Il y a des êtres qui t'observent avec la délicatesse d'un poète. Ils ne scrutent pas pour juger, ils regardent pour comprendre. Leur curiosité n'est pas une intrusion, mais une forme d'amour, celle qui cherche à connaître ton âme sans la posséder.
Quand quelqu'un t'aime en secret, il devient gardien silencieux de tes détails. Il se souvient de la manière dont tu dis certains mots, de la façon dont ton regard change quand tu parles de ce qui te passionne. Il retient ton rire, tes silences, tes contradictions. Chaque facette de toi devient pour lui une énigme douce, qu'il contemple sans chercher à la résoudre. Il ne pose pas 1000 questions, il écoute. Il ne te coupe pas, il absorbe. Et dans son silence attentif, il apprend à te connaître mieux que ceux qui te côtoient depuis des années. C'est un amour qui pousse comme une plante dans un jardin secret. Chaque mot que tu lui dis devient une graine. Chaque souvenir partagé devient une feuille. Et dans ce jardin invisible, il cultive patiemment l'image de toi. Pas celle que tu montres au monde, mais celle que tu caches, celle qui t'habite vraiment. Connais-toi toi-même, et tu connaîtras l'univers et les dieux. Inscription du temple de Delphes. Cette maxime, inscrite dans la sagesse antique, prend ici une autre dimension. Car celui qui t'aime en secret cherche sans le savoir à te connaître comme il se chercherait lui-même. En t'écoutant, il découvre ses propres résonances. En observant ta lumière, il rencontre ses propres ombres. Il se nourrit de ces petits riens que tu ne remarques même pas. Ta manière de replacer une mèche de cheveux, la façon dont tu parles plus vite quand tu es enthousiaste, ton regard quand tu rêves à voix haute. Pour lui, chaque détail est un fil doré qui le relie un peu plus à toi. Et cette curiosité n'est pas possessive, elle est contemplative. Elle ne cherche pas à tout savoir pour tout contrôler, mais pour comprendre comment t'aimer mieux, même en silence. Un proverbe arabe dit « Le cœur voit plus loin que les yeux ». Ainsi, son regard ne s'arrête pas à ton apparence, il explore ton univers intérieur. Il devine tes blessures sans que tu aies besoin de les nommer. Et parfois, il t'envoie un mot ou un geste au moment précis où ton âme en avait besoin. Dans un monde où tout le monde parle, celui qui t'aime en secret choisit d'écouter. Il t'étudie comme on lit un livre sacré, avec respect, lenteur, émerveillement. Et plus il apprend à te connaître, plus il t'aime. Non pas pour ce que tu montres, mais pour ce que tu es, même quand tu crois que personne ne le voit. Il existe une forme d'amour qui ne cherche pas à posséder, qui ne demande rien, mais qui offre tout. Un amour qui ne franchit pas les frontières de ton monde, mais qui veille, juste à côté, dans l'ombre paisible de ton espace. Celui ou celle qui t'aime en secret sait que t'aimer, ce n'est pas te retenir. C'est accepter que tu sois libre, même si cette liberté l'éloigne parfois. C'est te regarder vivre, te voir t'épanouir ailleurs, et trouver malgré tout de la joie dans ton bonheur. Ce n'est pas de la résignation, c'est de la grandeur. Dans le silence de son cœur, il apprend la patience. Il ne frappe pas à ta porte, il attend que le vent, un jour, te conduise vers lui, si le destin le veut. Il comprend que certaines fleurs ne s'ouvrent qu'au soleil du bon moment. L'amour véritable, disait Saint-Exupéry, ne consiste pas à se regarder l'un l'autre, mais à regarder ensemble dans la même direction. Et même s'il ne marche pas encore à tes côtés, il regarde déjà vers cette même direction, celle où ton bonheur prend forme. Ce genre d'amour est rare, car il n'exige pas. Il ne réclame ni attention, ni reconnaissance, ni promesse. Il t'aime pour ce que tu es, pas pour ce que tu donnes. C'est une lumière qui éclaire sans aveugler, une chaleur qui réchauffe sans brûler. Il y a quelque chose de profondément spirituel dans ce respect du mystère. Aimer sans posséder, c'est comprendre que chaque être est un univers à part entière et que personne n'a le droit d'en coloniser les étoiles. Les stoïciens auraient dit que la sagesse consiste à distinguer ce qui dépend de nous de ce qui ne dépend pas de nous. L'amour secret, lui, vit dans cette frontière. Il sait qu'il ne peut pas forcer le cœur de l'autre, alors il choisit de le bénir à distance. Il ne dit pas « tu m'appartiens »,
Il dit « Je te souhaite la paix, même loin de moi ». Et cette phrase non dite, ce vœu invisible, vaut plus qu'une promesse criée. Un proverbe hindou dit « L'amour est comme le parfum d'une fleur. Il se répand sans qu'on le voie. » Celui qui t'aime en secret vit dans cette sagesse tranquille. Il ne te suit pas, il t'accompagne intérieurement. Il ne t'enchaîne pas, il t'élève. Il n'essaie pas de comprendre chaque mystère de toi, il les honore. Parce qu'il sait que c'est dans tes zones d'ombre, dans tes silences, dans ce que tu gardes pour toi, que réside ta beauté la plus vraie. Et que t'aimer vraiment, c'est aussi aimer ce qu'il ne saura jamais. L'amour caché est souvent le plus pur, justement parce qu'il sait se taire. Il n'attend pas d'écho. Il se contente d'exister, doucement, dans la gratitude d'avoir croisé ton âme, et la sagesse de ne pas vouloir la posséder. Il existe des silences qui pèsent, et d'autres qui apaisent. Certains sont faits de distance, d'autres de présence. Dans l'amour secret, le silence n'est pas un vide. C'est un espace sacré, un sanctuaire où deux âmes se reconnaissent sans avoir besoin de parler. Quand quelqu'un t'aime sans le dire, son silence devient une parole invisible. Ce n'est pas un mutisme froid, c'est une respiration commune. Une manière de dire « je te comprends », sans avoir besoin de formuler la phrase. C'est la tendresse qui passe entre les lignes du rien, entre deux battements de cœur. Il y a dans le silence une force que le bruit ne pourra jamais atteindre. Car là où les mots échouent à dire l'essentiel, le silence le révèle. On croit souvent que parler rapproche, mais parfois, c'est se taire qui relie vraiment. Le silence, c'est la confiance absolue. Celle de pouvoir être soi sans devoir tout expliquer. Le silence est parfois la plus belle des réponses. Proverbe oriental. Ce proverbe dit tout. Dans ce silence habité, il y a la réponse à toutes les questions qu'on n'ose pas poser. C'est un regard qui dit « je comprends », un geste suspendu qui dit « je ressens », un souffle qui dit « je suis là ». Aimer en silence, c'est écouter sans interrompre, c'est observer sans envahir, c'est être présent sans s'imposer. C'est une forme d'amour qui dépasse le verbe pour atteindre l'essence. Un soir, peut-être, tu as senti ce silence autour de toi. Pas celui de la solitude, mais celui d'une présence invisible. Quelqu'un pensait à toi, quelque part. Et même si tu ne le savais pas, ton âme l'a perçu. Parce que les âmes se parlent autrement, pas par les mots, mais par la vibration, la fréquence subtile du sentiment. Les stoïciens parlaient de l'ataraxie, la paix intérieure, cette sérénité que rien ne trouble. Le silence de celui qui t'aime en secret ressemble à cela. Un calme profond, une mer tranquille qui ne cherche pas à t'emporter, mais à t'envelopper doucement. C'est dans ce silence que naît la vraie beauté de l'amour. Celle qui ne veut rien prouver, rien demander, rien changer. C'est un amour qui se suffit à lui-même, parce qu'il est vrai, parce qu'il est pur. Un proverbe soufi murmure. Le silence du cœur amoureux est plus éloquent que 1000 poèmes. Et c'est vrai, et c'est vrai. Ce silence-là chante, même si personne ne l'entend. Il parle la langue du sacré. Il porte des prières que les lèvres n'osent pas formuler. Alors, quand quelqu'un garde le silence autour de toi, ne te hâte pas d'y voir de l'indifférence. Parfois, c'est simplement la forme la plus profonde de présence. Celle qui ne fait pas de bruit, mais qui demeure. Aimer en secret n'est pas toujours une fuite. Parfois, c'est une preuve de sagesse. Car il faut une grande force pour ressentir intensément et choisir le silence. Le silence, non pas comme un mur, mais comme un espace sacré
où l'on dépose ce que les mots risqueraient de déformer. Certaines personnes se taisent non par peur, mais par respect. Elles sentent que ton chemin t'appartient, que ton rythme est unique, que ton cœur a besoin de temps ou d'ailleurs. Alors, elles s'effacent doucement, sans disparaître vraiment. Elles t'accompagnent à distance, comme une étoile veille sur la mer, visible, mais intouchable. Il faut du courage pour aimer ainsi, pour garder un sentiment vivant sans chercher à l'imposer, pour chérir sans enfermer, pour espérer sans réclamer. Ce que tu donnes te revient, ce que tu retiens se perd. Mais Aurèle. Ces mots de Marc Aurèle rappellent que l'amour ne se perd jamais vraiment. Lorsqu'il est sincère, même s'il n'est pas partagé, il se transforme. Il devient sagesse, bonté, compassion. Ce que tu offres, même dans le silence, t'élève. Ce que tu gardes enfermé par peur, s'éteint. Il existe des amours qui n'ont pas besoin d'être déclarés pour être réels. Ce sont des présences invisibles qui t'entourent, des pensées qui te bénissent, depuis des vœux silencieux qui t'accompagnent sans que tu le saches. C'est la force tranquille de celui qui aime sans retour, mais sans amertume. Aimer sans dire, c'est comprendre que l'autre n'a rien à prouver, et toi non plus. C'est laisser la vie décider du moment, du croisement, de la révélation ou du non-retour. Car parfois, le rôle d'un amour secret n'est pas de devenir une histoire, mais une leçon. Une leçon sur la beauté d'aimer sans attendre, de ressentir sans posséder, de donner sans escompter. Il y a dans ce silence une forme de prière. Puisses-tu être heureux, même sans moi. C'est la phrase que seules les âmes éveillées savent prononcer. C'est la maturité du cœur qui a compris que l'amour n'est pas une transaction mais un don. Peut-être qu'un jour, cet amour trouvera sa voie. Peut-être qu'un regard, un mot, un hasard fera tomber le voile du silence. Ou peut-être qu'il restera un doux mystère, un souvenir tendre, une énergie qui flotte entre deux êtres comme un murmure dans le vent. Et même s'il ne devient jamais une histoire racontée, il restera un poème écrit dans l'invisible, un chapitre silencieux dans le grand livre de ton âme. Parce qu'aimer en secret, c'est peut-être la forme la plus pure de l'amour, celle qui ne cherche pas à être vue, mais simplement à exister, avec paix, avec dignité, avec gratitude. Si ces mots ont touché ton cœur, souviens-toi. Le monde a besoin de plus de douceur, de paix et de compréhension. Abonne-toi à The Essence of Life. Et ensemble, continuons à explorer la sagesse cachée dans les cœurs et les histoires de la vie. Parce que chaque âme a quelque chose à enseigner.